Амш аҩбатәи азыбжазы Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху ақалақь акультуратә хан аҿы еизо-еилагьежьуа ааигәа азеиԥш ҵараиурҭақәа рҿы зҵара хзыркәшаз аушьҭымҭацәа. Араион анапхгареи аҵараҟәшеи рымчала аныҳәатә концерт шеиҿкаахо дара рзы аадырра рырҭахьан. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи аушьҭымҭацәа рыбжьара ишмаҷҩым иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Урҭ рахьтә 13-ҩык қәҿиарала аԥышәарақәа ҭины аҵарақәа ирҭалоит Урыстәыла. Сынтәатәи аҵара шықәс иалагӡаны Очамчыратәи аҵаҩцәа аихьӡарақәа маҷымкәа иаадырԥшит араионтәи, ареспубликатәи аолимпиадақәа рҿы. Изныкымкәа аԥхьахәқәагьы ааныркылеит. Ақалақь акультуратә хан аҿы аушьҭымҭацәа рзы еиҿкааз аныҳәатә программа дара гәахәарыла ирыдыркылеит. Аҭыԥантәи аколлективқәа инарыгӡоз ашәақәеи акәашарақәеи рнаҩс иҭәыз азал аҿы анапеинҟьабжьқәа акраамҭа еихсыӷьуамызт. Ирҳәоит, дарбанызаалак иԥсҭазаараҿы ашколтә аамҭа аҭыԥ ҷыда ааннакылоит ҳәа. Раԥхьатәи арҵаҩцәа, аҩызцәа, ахаан ауаҩ ихамышҭуа ашколтә ԥсҭазаара ааныжьра аушьҭымҭацәа маҷк ирцәуадаҩын. Акыр иаԥсоу Очамчыра араион ахадара, арҵаҩцәа, аҭаацәа, аушьҭымҭацәа, иахьатәи ҳгәырӷьара ҳациҩызшарц имҩахыҵыз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Сара хаҭала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп 11 шықәса иааиԥмырҟьаӡакәа анацәас исымаз, абацәас исымаз, сышкол аҿы аҵара сзырҵоз, сзааӡаз, иахьа шәаԥхьа сшықәгылаз ҟазҵаз, сшыҟалаз, убырҭ иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, сырҵаҩцәа. Араион аҵараҟәша аиҳабы Феликс Џьынџьиа иҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ашколқәа рҿы аҵара апроцесс аҩаӡара акыр ишышьҭыҵыз. 172-ҩык ҳаушьҭымҭацәа ҳарԥылоит. Ахәылԥазы рзымҩаԥаҳгеит иҳалшоз ахәыҷы ала. Сгәы иаанагоит, ныҳәа хәыҷык ҳаицхырааны иаҳзеиҿкаазар, уи гәырӷьароуп ҳаушьҭымҭацәа рзы, игәырӷьароуп ҳақалақь, ҳраион ауааԥсыра рзыҳәан. Аушьҭымҭацәа ирзеиҿкааз аконцерт анхыркәшаха ашьҭахьгьы аиԥырҵра рҭахымызт, аныҳәа иацҵан акультуратә хан аҿаԥхьа. Абас ала, 11 шықәса аҵара дзырҵоз арҵаҩцәеи аҵара зцырҵоз рҩызцәеи ааныжьны аушьҭымҭацәа анылеит аԥсҭазаара ду амҩа. Ирзеиӷьаҳшьап урҭ аманшәалара. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.